Ciężko uwierzyć, moi drodzy, ale wyszedłem z jaskini. Nie wygląda to, moi drodzy, na pewno jakoś szczególnie superancko, ale to jest jedne z takich miejsc, gdzie tutaj z moim dziadkiem, moi drodzy, my jeździli na ryby za bajtla. Tu w tym stawie my łowili ryby. Tu można było normalnie, tu się złaziło na dół i tu była taka wyspa jeszcze. Ło kurwa. A tu jest całkowicie wyschła woda. Patrzcie. Tutaj to było najgłębsze miejsce tego stawu. Tutaj było wody aż po te tam do tego poziomu mniej więcej. Tam kiedyś rzekomo na dnie był maluch zatopiony. Tutaj to wszystko wyglądało całkiem inaczej. Tutaj w ogóle wszędzie była woda. Tam na tej hołdzie się bawiłem. Tam ktoś teraz siedzi pewnie. Piją piwo nielegalnie. Tu w ogóle była taka legenda o tym, że tu pływał taki wielki szczupak niby, co kaczki pożerał i w ogóle, wiecie, jakby tu wleźć, to by kostki poobgryzał i tak dalej. I w sumie nikt nie wie, ile w tym było legendy, a ile w tym było prawdy. Wiecie, w tym momencie to nie wygląda jakoś super ciekawie, ale ja tutaj spędziłem większość dzieciństwa swojego. Kilka lat naprawdę dobrych. Patrzcie, mam nadzieję, że mnie coś tu nie zasysnie. Tu kiedyś była super czysta woda, to była taka czysta woda, że tutaj normalnie raki w tej wodzie były, wiecie, a jak raki były we wodzie, to już znaczyło, że ona naprawdę jest super czysta. Szkoda takich miejsc, wiecie, z racji tego, że to jakoś tak, to był dziki staw, no i jak też wiadomo, nikt o to nie dbał, no i się to w zasadzie całkowicie już straciło. O, jest i ruła. Tam właśnie przez tą rułę woda z kopalni ten staw tutaj uzupełniała. Warto było sobie przyjść, przypomnieć, jak się człowiek za bajtla bawił. Tam po drugiej stronie tej ulicy też był taki mały stowek. Tam się jedzie na Piekary Śląskie. Tam jest Bytom. Tu pamiętam, kiedyś kombajn jeździł. No i co? Pogoda superancka, moi drodzy. To jest to, na to czekałem, żeby wreszcie tak było. Co, idziemy dalej. Może coś się uda jeszcze fajnego pokazać. Patrzcie, jaki numer. Tutaj, moi drodzy, nie wiem, czy coś w ogóle pod światło będzie widać. To było jest takie pole i po jednej stronie i po drugiej stronie tego pola rosło pełno maków. Całe te pole było od maków czerwone. I ja tutaj te maki, pamiętam, jak my tu z dziadkiem jeździli, to ja te maki tutaj zbierałem i moje babci nieboszce do domu przywoziłem. No, moi drodzy, nie ma już maków, nie ma już babci. No tak to leci. Moi drodzy, były czasy. O, to były czasy. Jak to pepiki gadają, to se nie wrati. Były takie artefakty przydrożne. Kurde, kończy mi się bateria, moi drodzy. Zaraz mi się skończy nagrywanie. Kurde, chciałem tyle ponagrywać jeszcze. Ale o, tutaj było to pełno, były maki, wszystko. Moi drodzy, tak to jest. To jest między innymi właśnie ten Śląsk. Ten Śląsk od Niklausa. Do was pewnie do większości to wygląda tak se, ale do mnie to wszystko bardzo ważne było i jest dalej. Tam Bytom, koniki, Piekary Śląskie. Tak? Tak. Tam mamy Piekary Śląskie już. I tak to, moi drodzy, jest. Jak to mówi ten mem, tak się żyje na tej wsi. No tylko, że to nie wieś. No i tak to się żyje.
get down. You're never running from